Celebrity Beyond ku a yega Aruba awe pa promé biaha. I nos ta sumamente orguyoso pasobra esaki ta un di e barkonan di mas nobo di Celebrity Cruises ku a join e flota di Celebrity na aprel di e aña aki. Nos awe nos yam'é bon bini konhuntamente ku dos otro barko mas den puerto awe, nos tin Carnival Horizon i tambe un di Holland America Line kende ta bishita nos awe. Pa nos Celebrity Beyond e ta un barco ultra moderno. El a bin awe cu casi 2500 pasahero a bordo y mi ta kere e parti mas importante pa nos cu e parti turismo crucero ta recuperando manera nos ta deseando. Mi ta sigur cu nos por wak un temporada di November, december, januari, februari hopi fuerte, esa e winter season. Dus i mi ta kere tur e yegadanan aki bo tin Celebrity Beyond, Norwegian Prima ku djasabra ultimo tambe a bin bishita nos. Dus nos ta sumamente satisfecho kon turismo krusero ta desaroyando. Dus ainda nos tin dos, tres First call mas p'e aña aki, uno di Royal Caribbean, uno di Norwegian mas y tambe un di Azamara. Yeah, Celebrity ta parti di e Royal Caribbean Group, cu ta un di nos partnernan mas grandi pa Aruba, pa e mercado di Aruba. Mi ta kere esaki ta nos tin e loyalidad cu Royal Caribbean tambe, pasobra apesar di Celebrity bo tin e callsnan di Royal Caribbean tambe ku ta bishitá nos frekuentemente. Mi ta kere sigur ku manera indiká kaba ku nos ta bai premirá un temporada hopi fuerte. Dus ban kuida, ban spera ku no tin mas impaktonan eksterno ku lo afektá e parti turismo krusero. Dus pa nos ta sumamente importante ku nos sigui kuida i ban pa Aruba su ekonomia progresá i nos rekuperá di e pandemia di covid.